Masana abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba naye mitu yake. President Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likudzipereka poonetsetsa kuti dziko lino ndi zodzidalira pachuma. Boma lati mgwirizano umene ulipo pakati pa Malawi ndi South Africa ukuthandiza pa ntchito yosamutsa Malawi kuchoka mdziko la South Africa. Ndipo akaidi 134 awakhululukira ngati mbali imodzi ya mwambo okondwerera ufulu odzilamulira wa chaka chino. Nkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likudzipereka poonetsetsa kuti dziko lino ndilodzidalira pachuma pamene akupitiriza kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zotukula dziko lino. President Mutharika amalankhula izi muchikalata chimene iye pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika atulutsa pokondwerera tsiku limodzi ndi Amalawi onse, tsiku limene dziko lino lidalandira ufulu odzilamulira. Muchikalatachi, President Mutharika wati ngakhale maiko pa dziko lonse akukumana ndi mavuto azandale komanso chuma, boma likudzipereka kwathunthu poonetsetsa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira komanso kukhazikika kwa chuma. Edith Kaira wadza ndi zambiri mu ripoti ili. President Mutharika wati Amalawi akuyenera kuona za ubwino okhala ogwirizana komanso olimba mtima zomwe zinathandiza dziko lino kupeza ufulu odzilamulira. Mtsogoleriyu wati tsikuli ndi chikumbutso chakuti Amalawi angathe kukwaniritsa ngakhale zinthu zomwe zimaoneka zosatheka atagwirizana. Mmawu ake okumbukira tsikuli, mtsogoleri wa dziko linoyu wafotokozanso chifukwa chomwe zikondwerero za chaka chino zichitika mosiyana, ponena kuti tsikuli likumbukiridwa kudzera m'mapemphero okha. Iyo wati ndalama za boma zomwe akanachitira zikondwerero za tsikuli ziyenera kupita ku magawo opindulitsa chuma kuti zithandize kuchepetsa umphawi omwe wakula kwambiri mzaka zisanu zapitazi. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti Malawi adzakwanitsa masomphenya ake okhala dziko lodziyimira palokha pa zachuma polimbikitsa kugawa chuma mofanana pakati pa nzika zake. President Mutharika watsimikiziranso kudzipereka kwake poonetsetsa kuti Malawi aliyense akukhala mwaufulu mdziko muno. Dziko la Malawi linapeza ufulu wake mu chaka cha 1964. Edith Kaira, MBC Blantyre. Pakadali pano, President Mutharika wakhululukira akaidi 134 ngati mbali imodzi ya mwambo okondwerera ufulu odzilamulira wa chaka chino. Malinga ndi chikalata chakunduna oona zachitetezo cha mdziko, President Mutharika wachita izi mogwirizana ndi gawo 89 ndime ya 2 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Ena mwa anthu amene awakhululukirawo ndikuphatikizapo amene atsala pang'ono kumaliza zilango zawo, achikulire komanso amene akudwala nthenda zamgonagona. Bishop Martin Anuel Mtumbuka wa Diocese walimbikitsa Khristu mdziko muno kudalira Mulungu pa mavuto awo malo mothamangira kwa asing'anga ndi zina, ponena kuti chipulumutso chenicheni chimachokera kwa Mulungu. Iwo apereka pempholi mu ulaliki wawo wapamwambo otsekulira ndi kudalitsa tchalichi cha St. Monica ku Njuju pansi pa parish ya St. Francis de Sales ku Livingstonia mboma la Rumpi. Nayu George Mkandawire nkhani yonse. Tchalichi yamangidwa ndi thandizo la anthu akufuna kwabwino wakunja kwa dziko lino ndi ena am'Malawi muno. Mu ulaliki wawo potsegulira tchalichi, Bishop Mtumbuka anayamikira Khristu okhala mozungulira malowa chifukwa cha kudzipereka kwawo pa ntchito yomanga tchalichili komanso ntchito zina za mpingo. Bishop Mtumbuka mu ulaliki wawo anati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ambiri lero akuthamangira kwa asing'anga akakomana ndi mavuto m'malo mothawira kwa Mulungu. Akhristu ena afe ndi chikhulupiriro cholimba, koma ena afe timakonda Mulungu, kumuyamika, kunena kuti wamphamvu zonse pamene zonse zili bwino. Koma tikakumana ndi mavuto timathawira kwa anthu anzathu asing'anga, kapena timazidalira ife tokha, kapena timaganizanso kuti Mulungu atiyiwala. Zonsezi ndi zizindikiro za kuperewera kapena kufoka kwa chikhulupiriro chathu. Ndipo malo ano kumene tili monga malo ambiri mdziko lathu muno kwathu kuno Africa kuli vuto limeneli, koma ndi vuto la Africa yense I think.
si Lilongwe. Mtsogoleri wa mpingo wa Evangelical Lutheran Church kuno ku Malawi, ELCM, a Bishop Joseph Vumbwe watsindika zakudzipereka kwa mpingowu popititsa patsogolo ntchito za maphunziro ndi kuteteza ufulu wa chibadwidwe wa ana. Bishop Vumbwe wayankhula izi ku madisi m'boma la Dowa pamene amakhazikitsa ntchito yolimbikitsa kuteteza ufulu wa ana kumenenso amakhazikitsa ntchito yomanga sukulu ku derali. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi komanso ntchito yomanga midadada ya sukulu, Bishop Joseph Vumbwe wati ntchitoyi ithandiza kudziwitsa ophunzira kuti adziwe za maufulu omwe ali nawo komanso kuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana zomwe amakumana nazo. Iwo ati mpingo wa Evangelical Lutheran Church kuno ku Malawi umanganso zipinda zomwe ana akhoza kumakapezamo mauthenga osiyanasiyana okhudza maufulu awo msukulu zosiyanasiyana mdziko muno komanso kupereka thandizo kwa ana ovutikitsitsa. Kupatula ku ntchitoyi, Bishop Vumbwe wakhazikitsanso ntchito yomanga midadada ya sukulu, ofensi ya mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Nkuyu Ndelali, ndipo pa sukulu ya primary ya Nkhobola mpingowu umanga ofensi ya mphunzitsi komanso mphunzitsi wamkulu. Bishop Vumbwe wati akuyembekezera kuti makalasiwa akawamanga athandiza kuchepetsa kuthithikana kwa ana mkalasi komanso kupititsa patsogolo ukhondo ndi kuchititsa kuti sukuluzi zikhale malo ochititsa chidwi kwa anawa. Maufulu ana ang'ono ndi jeno tasiya kumbuyo. Mukayang'ana masukulu mathumu basi nkhani zimangokhala zoti ana aphunzire A, B, C, D, E basi koma zoti noti aphunzitse kuti kodi ngati ana ali ndi maufulu a mtundu wanji nawonso pambali ya maphunziro. Inde tidathetsa zokwapula ana osachita kusavera koma padakali njira zambiri zimene timaphwanyira maufulu awana. Ndi ntchito ndimayikhazikitsa leroyi yakhazikitsidwa pano pa Nkhobola komanso yakhazikitsidwa ku Nkuyu School imene ikuchita ngati kuti kulondoloza kuchita target ana amene ndi asungwana ambiri amene amagwiriridwa ndipo amasiyitsidwa sukulu kutengedwa kupita ku banja. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Nkuyu a Charles Jafta ati sukuluyi yomwe anayikhazikitsa mchaka cha 1999 yakhaleko kumana ndi mavuto akuchepa kwa makalasi zomwe zimachititsa kuti ana ambiri adziphunzirira pansi pa mtengo. Pakadali pano mfumu yayikulu Chakhaza komanso mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Nkhobola a Oscar Nkandawanji ayamikira mpingo wa Evangelical Lutheran Church kuno ku Malawi polimbikitsa ntchito zopititsa patsogolo ufulu wa ana komanso kuthandizira pa ntchito yomanga midadada ndi kupititsa patsogolo maphunziro. Izi akuti zithandizira kuti ana ambiri azikhala ndi chidwi chopita ku sukulu komanso kuwateteza ku nkhanza zosiyanasiyana monga kuwagwiritsa ntchito zosakhala za msinkhu wawo komanso kuti asamathamangire kukwatira akadali ang'ono. Doreen Sonani, MBC, Dowa. Mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tiye nsometo yake. President Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likudzipereka poonetsetsa kuti dziko lino ndi lodzidalira pachuma. Boma lati mgwirizano umene ulipo pakati pa Malawi ndi South Africa ukuthandizira pa ntchito yosamutsa Malawi kuchoka mdziko la South Africa. Akaidi 134 awakhululukira ngati mbali imodzi ya mwambo wokondwerera ufulu wodzilamulira wa chaka chino. Popitira nkhanizi nduna yona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda ati mgwirizano umene ulipo pakati pa Malawi ndi dziko la South Africa ukuthandizira pa ntchito yosamutsa Malawi kuchoka mdziko la South Africa. Ndunayi imapereka ripoti ku nyumba ya malamulo pamene ntchito yobweretsa Malawi amene akuchitidwa nkhanza mdziko la South Africa ikuyendera. Iwo afotokozanso kuti pofika pa 6 July 2026 Amalawi okwana 30,000 ndi amene afika mdziko muno. Mtolankhani wathu Austin Fukula ali ku nyumba ya malamulo ndipo akufotokoza. Aphungu nyumba ya malamulo ayamba kukambirana makamaka mkumano umene ukhale wa sabata zinayi. Ndiye kwambiri anayamba ndi uthenga wochokera kwa mtsogoleri kapena kuti spikala wa nyumba imeneyi Samia Suleiman amene anafotokoza kunena kuti mabilu 6
ndamene awavomereza makamaka mtsogoleri wa dziko lino wavomereza kuti akhale nonso pano ndi malamulo, ndipo zimenezi zotanthauza kuti malamulo asanu ndi imodzi ndamene awonjezereka tsopano chifukwa chokuti anawavomereza, ndipo anafotokozanso nkhawa yawo makamaka pa makomiti osiyanasiyana amene ena sakumatsatira ndondomeko ya mene akuyeneka kuyitanira adindo osiyanasiyana amene akumabwera ku nyumba imeneyi kuzaonekera pa nkhani zosiyanasiyana, ndi akunena kuti ndi ofesi yawo imene imayeneka kuvomereza mkumano zochitika zina zilizonse za komiti ina iliyonse kuti pazikhala dongosolo. Iwo akunena kuti nyumbayi ndi nyumba ya dongosolo, ndiye china chilichonse chikuyeneka chiziyenda mwa dongosolo. Ndiye kuchoka pamenepo inabweranso nthawi imene aphungu amafuna adziwe pa nkhani ya zipolowe zimene zikuchitika mdziko la South Africa, makamaka nzika za dziko la South Africa likuchitira nzika zobwera. Ndiye nduna yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda anafotokoza kunena kuti boma likuchita chotheka kuti anthu abwere mdziko muno, komanso pakadali pano pofika pa 6 Julayi mwezi uno ndiye kuti Amalawi okuposa 30,000 ndamene afika mdziko muno, kuonetsa kuti boma lili kuchita ndithu mbali yake kuonetsetsa kuti mogwirizananso ndi dziko limene la South Africa ndi abale ena kunena kuti nzika zonse zimene zikuvutika chifukwa cha mtopola umene nzika zina za ku South Africa zikuchitira anthu obwera, akuti ndithu aonetsetse kuti Amalawi onse abwera mdziko muno. Ndi akunenanso kunena kuti posachedwapa mtsogoleri wa dziko la South Africa wanena kuti atumiza nthumwi zibwere mdziko muno zakumane ndi mtsogoleri wa dziko lino akambitsane pa mavuto amenewa, komanso akunena kuti monga Malawi ndi amene akutsogolera pa ntchito za chitetezo makamaka mbungwe lija la SADC, akunena kuti atumizanso nthumwi zimene zipite mdziko la South Africa kukakambitsana ndi akuluakulu a dzikolo kuona kuti kodi angathetse bwanji mavuto amene akuchitika mdzikolo kuti nzika za maiko ena zizikhala zotetezeka. Ndiye nayenso mtsogoleri wotsutsa nyumbayi a Simplex Chichola Banda nawonso anapereka nkhawa yawo kumanena kuti ndi zodandaulitsa kuti nzika za dziko lino zikuvutika pamene boma inde likuchitapo kanthu pobweretsa anthu mdziko muno, akuyeneka achite machawi kuti anthu ambiri amene adakali mdziko la South Africa abwerenso mdziko muno kuti akhale otetezeka. Mbali ina amanena kuti dziko la South Africa lionetsetsenso kuti mwina lithe kupereka chipepeso kwa anthu amene anataya katundu wawo mdzikolo pamene ndithu kumachitika zipolowe zosiyanasiyana. Ndiye kenakonso kuna nduna yoona za maboma ang'ono amene wanda Ben Phiri nawonso anapereka ripoti lawo makamaka kayendetsedwe ka ndondomeko ija ya thumba la chitukuko madera la CDF. Ndiye akuti amapereka ndondomeko zimene ayika makamaka kuti ndondomeko imeneyi iyambe kugwira ntchito. Akunena kuti akufuna pakhale dongosolo labwino lomwe kunena kuti ntchitoyi iyende mokomera Amalawi, kuti thumba lija la 5 billion kwacha Amalawi apindule. Msanga mwachidule ndifotokoze moteromo kuti pakadali pano zimenezi ndi zimene zachitika mgawo la kummawaku kufikira pamene amapumulira kumapita nthawi ya nkhomaliro. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lachenjeza mabungwe za maphunziro komanso sukulu zina kuti asakweze fizi. Malinga ndi chikalata chimene yatulutsa bungweli, chenjezoli likudza potsatira malipoti oti sukulu zina zikukambirana zokhudza kukweza fizi. Innocent Helema kufotokoza. Talandira mauthenga komanso taona kuti ma association ena akukambirana ndi mamembers awo zokweza mafizi makamaka mafizi amaskulu awo kaya macollege ndi mauniversity. Ma association iwa akukamba zoti funa kukweza chifukwa kuti zinthu zakwera pansika kapena zinthu zimene magwisa ntchito maskulumo mauniversitymo zakwera.
chifukwa chake akhale ali limodzi kuona kuti kodi mafizi awo akweza motani. Tikudziwa ku CFTC kuno kuti maskulu ma university amakumana ndi zinthu zosiyana-siyana kapena makosi osiyana-siyana, komano titsindike kuti kukhala pamodzi ngati association kapena bungwe lina lililonse la zamalonda kuyika mitengo ina iliyonse ndi kuletsedwa pa malamulo a Competition and Fair Trading Act makamaka pa section 26 ya section 26 ndi 27 ya lamulo limeneli. Komanso tionjezere kuti maskulu amenewa akafuna kukweza mitengo yawo ayenera kudziwa kuti asakweze mopyola, akweze ndi mmene zinthu zakwerera zimene amagwiritsa ntchito m'masukulumo, chifukwa akakweza mopyola kumene kusonde kuphwanya lamulo. Bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati chiwerengero cha nyumba zimene azilemba mu kaundula wa ntchito za msonkho wa nyumba chafika pa 7,000 ku Blantyre ndi Lilongwe. Polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, akuluakulu a MRA ati eni nyumba ambiri ayilandira bwino ndondomekoyi. Ogwira ntchito ku MRA akomenda khomo ndi khomo ndipo akwanitsa kulembera nyumba 3,521 ku Blantyre ndi 3,788 ku Lilongwe. Mkulu ona zofalitsa nkhani ku MRA a Patrick achita bwino watsindika kufunika kwa olemba nkhani pa ntchitoyi. Ndi nkhani yonena kuti MRA imayamikira kwambiri ntchito imene anzathu azolemba kapena kuti anthu ankhani amagwira kwambiri potukula dziko lino. Ngati chilichonse chimene kupanga MRA kuti chimveke bwino kunjako kuti anthu achidziwe chifukwa MRA ndi yaboma, ndiye iliso ndi udindo opanga communicate ofotokozeranso anthu omwewo za zimene ikuchita. Nde amene timayenera kudalira kwambiri kuti amene angafotokoze mwabwinobwino mwa ukadaulo wake wa zinthu zimene zindi ndani. Ndipo mukayang'ana mbali imeneyo chifukwa tinachiona kuti ndichofunika koposa kuti tikhale pansi ndi atola nkhani tikambirane nawo afotokozere kuti kodi program ya project ya electronic invoicing system ili pati padakali pano kuti muzifotokoza mwenera komanso mwina project ya za rentals imene imati rental income ili pati. Ndi tinaona kuti ndikoyenerera koposa kuti zimenezo tizere kwa anzathu a media kuti muthe kufotokozera mtundu wa Malawi. Mbali yolembesa yakhale kuyenda bwino kwambiri, mukayang'ana mpesa kuti poyambirira penipeni system inkaonesa kuti anthu opanga register anali 49. Komano mukadusa mupeza kuna kuti 1 year down the line olembesa cha apitirira 8,000. Pamene muchiyembekezo cha MRA timayembekeza kuti maximum ikoza kwa 9,000. Denga tafika olembesa oposirira 8,000 mwa expected 9,000. Kuti progress imeneyo ndi yabwino kwambiri, ndicho chimene chikusangalatsa kuonesa kuti anthuno akumvesa zinthu zabwinobwino, kumabwera mafoni ochuluka, ma email ochuluka ndi ma communications ena ambirimbiri anthu ofuna kuti amvese kuti kodi zikuyenda bwanji ndipo kuti tingakhale bwanji sokuti tilembesedwe pa project imeneyi. Project ya msonkho wa nyumbanso tithokoze kwambiri kuti madera amene ayambika bwino kwambiri chifukwa padakali pano anthu oposaso 7,000 apanganso register madera amene timapanga ngati pilot kumene kumakhala ngati tayambira. Ndiye imeneyi ndi progress yonera kuti tikuyenera kuyinyadira chifukwa tikuchokera pa chinthu choti sichimachitika ndiye tachifika pochipanga tafika pa level yangati imeneyi. Tikuyembekezanso kuti mmene tizipita phase yachiwiri kumapitanso madera ena zikhalanso zimene zikukwerakwera manambala amene akukwera mopitirira. Ndipo olemba nkhani ati misonkhano yofotokoza tsatanetsatane wa ntchito za MRA ndiyofunikira monga akunenera olemba nkhani za malonda ndi chuma chimwemwe mangazi. Nzofunika kwambiri chifukwa auchita ntchito zosiyanasiyana a MRA ndi anabwera ndi mauthenga otidziwisa kuti zinthu zikuyenda bwanji pa ntchito zina zimene akuchita ngati ndondomeko ya EIS imene akhazikitsa posachedwa imene imathandiza kuunikira msonkho wa value added tax komanso amakamba za msonkho umene eni nyumba zobwerekesera akukonza kumapereka akuyenera kumapereka. So akutifotokozera kuti ku EIS ku anthu alowapo ndithu. So tikamadziwa zimene zija ndiye kuti ifenso tikatenga nkhani imene ija ndi kukapereka kwa mtundu wa Malawi ambiri adziwa kuti
komatu ndisasalire nanenso ndichite nawo zimenezi zimene zithandizenso kuti ntchito zimene akugwira MRA zitheke mosavuta ndikuthandiza kutolera msonkho ochuluka, chuma chimene chimathandizanso kuyendesa dziko lino. Nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. President Mutharika watsimikizira Malawi kuti boma lake likudzipereka poonetsetsa kuti dziko lino ndilodzidalira pachuma. Boma lati mgwirizano umene ulipo pakati pa Malawi ndi South Africa ukuthandizira pa ntchito yosamutsa Malawi kuchoka mdziko la South Africa. Akaidi 134 awakhululukira ngati mbali imodzi ya mwambo wokondwerera ufulu wodzilamulira wa chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Omari. Masana abwino. July is Malawi's Liberation Day, and 2026 marks our 62nd independence anniversary. The following companies, organizations, institutions, and individuals join His Excellency the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, and all Malawi